И гӀовс муха хила веза, цхьа билгало тӀехь йолуш хила веза ма боху хьуна жайно. Чола кхал йолуш хила веза боху. Аьрру кӀажа дегӀан ниса ах бан а боцуш хила боху. Мел шен маьхьсий схьа а яьккхина. ХӀара къобал йийр ю оцу шун жайнаш аьлла. Йийр ю аьлла. Кхин цхьаъ хила еза боху. ТӀаккха аьрру пхьарс хьалатеттина. ЦӀарул цӀий а белла, даьӀахк бен хӀума а йолуш, даьӀахк чкъор бен хӀума а йолуш хилла боху хьалатеттина куьг. ШайтӀанаш хӀуттуьйхна цара вахьийна вогӀуш цхьа жима гӀайбат а теттина жима стаг вара аьлла. Дала хьоьгара бала шега ло, хьо паргӀатваккхийла аьлла, цунна тӀехьаькхна ша куьг. И паргӀат а волуш, хӀетахь хилла хӀара чола кхал, хӀара къобал йийр ю аьлла. Я аьлла. КхозлагӀниг дуьйхьна тӀаккха юха а аьлла, макъам шегара еш оцу гӀовса, макъамаш. Мича макъаме ваьлча арийта мегар ду аьлла. Ша хӀара вуй, и вуй бохуш, ша вийцар ду, Далла гергахь шена нийса а ца хилла, бакъо а ца хилла. Висийта хьажа хӀетахь Ӏовдис дуьйхьна, та велла хан хилла боху. Висийта хьажа ахь жоп ло аьлла. Ах висийташ Ӏовдин тӀе а вирзина, тигаланаш латтанаш ша долу даккхина. Элчанал ва тӀе, асхьабел ва тӀе. Васаннар ва ма вац, хьо телай, кхин ма вац, Васаннар ва ма вац, хьо телай, кхин ма вац, Вай Дела велий ву, вай элчан варис ву, муридий устаз ву, Васаннар ва ма вац, хьо телай, кхин ма вац, Васаннар ва ма вац, хьо телай, кхин ма вац, Ӏовдин тӀе а вирзина, цо и байташ аьлла, и мила ву аьлла, ца вевзаш болчара. И ву-кх аьлла, гергара висийта хьажа бохуш ву, дешна а хилла.